Васойы фарнӕй хайджын у зынаргъ телекӕсджытӕ. Ирзонынады ирддӕр стъалытӕй сӕ иу Абайты Васойыл сӕххӕст 125 азы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзау фӕсивӕд балӕууыдысты Иуанейы фӕртӕ раз. Цхинвалы театралон фӕзуатмӕ Васойы цырты размӕ ӕрбамбырд сты хицауады, ӕхсӕнады ӕмӕ университеты минӕвӕрттӕ. Ӕнусы карӕн лӕг, ирон ӕвзагӕн лӕггадгӕнӕг Абайты Васойы рухс номӕн табугӕнджытӕ сӕ архайд райдыдтой дидинджытӕ хӕссынӕй ӕмӕ хъарм фӕлмӕн ныхасӕй Иры кадджын фырты тыххӕй. Дыууӕ министӕ ма дзы нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ тугуарӕн бонтӕ куы скодтой Хуссар Иры адӕмӕн, уӕд уыцы ӕвирхъау хабӕрттӕ Васойы цырты фӕрсты дӕр нӕ ахызтысты, банысан кодта йӕ раныхасы Хъазиты Мелитон, университеты кадджын хистӕртӕй сӕ иу. Дӕлӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ фӕстаг рӕстӕджы дӕлӕ ивгъуыд ӕстӕм аз куы кодтой геноцид, уӕд хъуыды кодтой, зӕгъын, кӕмӕндӕр йӕ бӕхыл йӕ бон нӕ цыд ӕмӕ йын йе саргъы надта. Зӕгъын, нӕ уӕндыдысты хӕдзӕрттӕм хӕстӕг бацӕуын. Дардӕй цы гӕрӕхтӕ кодтой мӕ уынгты цыргъытӕ ӕрбатар кодтой сӕ хӕцӕнгӕрзты ӕндӕр тъангтӕ, зӕгъын, стӕй бетъертӕ, бембетӕ. Ӕндӕр нӕ уӕндыдысты ввахс ӕмӕ зӕгъын, мӕ хъуыдыйы уыди, нӕмӕг ныппырх кӕндзысты цы горӕты цы цыртытӕй, уыдон. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр куыддӕр сӕ асырдтам, афтӕ рацыдтӕн ӕмӕ кастӕн нӕ цыртытӕм. Васойы цырт уӕртӕ фӕзуат ӕнцондӕр ӕхсӕн уыдис, ӕмӕ алцыдӕр сарӕзтой, кӕд Васо йӕ удыгасӕй сӕ никуы фхӕрдта, цалынмӕ фӕстаг рӕстӕджы ӕгӕр-ӕгӕр кодтой, уӕдмӕ сын-иу рӕстдзинад дӕр нӕ дзырдта, цӕмӕй нӕ адӕмтӕ кӕрӕдзимӕ зӕрдзӕрдӕ ма хастаиккой. Уымӕй дарддӕр уӕддӕр ӕй райдыдтой хсын ӕмӕ бацархайдтой, цӕмӕй не цӕрдтӕн ныппырх кодтаиккой. Фӕлӕ стыр лӕгӕн йӕ кад дӕр нӕ хауы ӕмӕ йӕ цырт дӕр нӕ хауы. Ирон ӕвзагыл дзургӕ нӕй гӕнӕн Къоста ӕмӕ Васойы кой иумӕ ма ракӕнӕм. Къоста ирон зӕрдӕ ад банкъарын кодта адӕмтӕн. Васо та дунейы нӕргӕ ӕвзӕгты рӕнхъ ӕрӕвӕрдта йӕ арф ӕмӕ ахадгӕ архайды фӕрцы. Къоста ӕмӕ Васо феноменалон фӕзындысты Иры зӕххыл. Къоста ирон дзырды ад банкъарын кодта ӕнӕхъӕн дунейӕн. Ирон фарны дзырд ӕрхаста махмӕ. Ӕмӕ Абайты мӕнӕ сарӕзта хӕлцы фарны дзырдӕй диссаджы хуызӕг ӕвзаг, литературон ӕвзаг. Васо уыцы дзырдтӕ афтӕ раиртӕста йӕ историон-этимологион дзырдуаты ӕмӕ 159 ӕвзагӕй спайда кодта ӕмӕ сӕ диалектӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы стыр архайд, уыцы стыр куыст, уый куыстӕй ирон ӕвзаг ӕсхизын кодта дунейы культурон ӕвзӕгтӕм ӕмӕ йӕ ӕрбадын кодта уыцы ӕвзӕгты ӕмрӕнхъ. Фӕсивӕд бахъуыды кӕнут. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ирон адӕмӕн фынддӕсӕм октябры балӕвар кодта не сфӕлдисӕг Къостайы. Уый уыди тыллӕг. Фӕззӕджы адӕм сӕ тыллӕг фефснайынц. Ӕмӕ Къостайы дӕр уыцы бон уымӕн радта, ӕмӕ ӕрхаста махӕн ирон дзырды ӕмӕ ирон ӕвзаджы тыллӕг. Фӕлӕ ахъуыды ма кӕнут, фынддӕсӕм декабры радта Васой. Цӕмӕй Васо фӕхӕццӕ кӕна ног цардмӕ, ног дунемӕ, ног ӕвзагзонынадмӕ, цыдӕриддӕр Къоста хъуыдытӕ загъта, уыдон иууылдӕр ӕмӕ афтӕ дӕр рауадис ӕцӕгӕйдӕр. Васо ӕрмӕст этнограф нӕ уыди, ӕрмӕст ӕвзагзонӕг нӕ уыди. Мӕ сабитарон ранымадта, фӕлӕ зӕгъдзӕн афтӕ: Васойӕн уыди йӕхи сӕрмагонд дуне, зонадон дуне. Мӕ уыцы зонады Васо стыр къахдзӕф сарӕзта. Сарӕзта ӕрмӕст йӕ куыстытӕй нӕ, фӕлӕ йӕ ныуарджын, мӕнӕ Битарон раст загъта, ныуарджын фидар ныхасӕй зонады. Васойы куыстытӕм ӕз куы кӕсын, уӕд хъуыдыты арӕх аныгъуылын мӕ цыдӕр уавӕры мӕхи рацахсын ӕмӕ зӕгъын афтӕ: ацы адӕймагӕн йӕ иу царды, йӕ дунейы цас бирӕ бантыст саразын. Ирыстон бирӕ номдзыд фырттӕ радта йӕ адӕмӕн ӕмӕ уайхӕгъд гасдунейӕн. Иры иу кӕронӕй Мӕздӕгӕй иннӕ кӕронмӕ Гудзаритмӕ ӕххӕссы Васойы фарн ӕмӕ йын фӕстагӕттӕ та йӕ фарныл фарн ӕфтауынц.